Jangan memasuki lubang aneh ini, karena ketika kamu keluar, wajahmu akan berubah. Ih, tapi kok bisa bang bikin merinding? Tetapi jika sayang orang tuamu, like dan subscribe. Dan jutaan orang menangis melihat kucing malang ini yang berkorban untuk anaknya. Jika kamu orang baik, berikan komentar hati untuknya. Jadi video ini viral memperlihatkan seseorang yang keluar dari lubang misterius. Tetapi kedua kalinya wajahnya berubah. Sebenarnya ini adalah lubang terlarang yang diciptakan oleh iblis kematian. Jadi Jadi apa bang?